Oh, mayang kaufu mga pakapagkipay. Lew ya armusallang ku, managga. Basta, bagina. Anano, ima nagtatakalla, lew tu balyena, wafu. Balyena yo, lakok. Yayu kuna ku kalbu. Nyabis ka. Goryo, Goryo, pero may panawan ya kan. Mawad ta ka ballaman. Panawan ta ka. Onta golpea ka kattu ka muna vuyu-vuyu. Allat yo ulat pati apat. Modak makkawek kasaw. Mate kasaw matarutin. Modak makkawek kasangaw. Mama, nyangan na may. Di ba kiniknik kiyu? Ha? Sinani tadukun. Ani mangan lugyan nyanan ku eh. O, nin wana, soli sifu butu na talang eh. Paborito ko bene, sinagang, igado, mondonggo. Puro sifu la, sifu butu, puro tulang. Ano ko eh? Bro, bro, interviewan ta ka. Hani makikingi ka nya presidente tera? Okay, okay. O, presidente tera sa gargado na pia. Kaso lang, pilyan tera tu nakasta, balaman am tu makaaruyo, mafuna kayo tolera. Jebit i, wa, i BBM ni nakasta. Nore tu itawit makkarya kayu. Hani mawag no. Kayu no. Nabisi kamin. Nabisi kamin. Nabisi kamin. O, naginam. Kasya kasi tallu babi pinartim eh. Nasikan da manganyaw.